Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul azim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala badiru bil a'mali sab'an hal tantaziruna illa faqran munsiyan aw ghinan mutghiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufnidan aw mautan mujhizan aw ad-dajjal fasyarru ghaibin yuntazaru aw as-sa'ata fas-sa'atu adha wa amaru. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bersegeralah kalian melakukan amalan sebelum menemui 7 perkara. Kamu sebenarnya, kata Nabi, tidak menanti melainkan tibanya. Jadi 7 macam ini datangnya itu tanpa kita duga sebelumnya. Kita nak ampun diri kada tahu nang 7 macam ini datang kepada kita kapan, apakah dalam waktu yang dekat ataupun dalam waktu yang terbilang lambat. Nah, maka yang 7 perkara ini, pertama, kemiskinan yang melalaikan. Dijadikan miskin, tapi dengan kemiskinan itu maulah lalai daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Diuji dengan miskin, menuntut ilmu kada hakun, sembahyang 5 waktu kada mau, belajar Al-Quran kada mau jua, membaca istighfar sudahnya kada mau, membaca salawat segala zikrullah kada mau. Miskin, ia jauh lawan Allah Ta'ala. Jadi kita berlindung kepada Allah daripada keadaan yang seperti ini. Yang kedua, kekayaan yang menyebabkan kezaliman. Miskin bisa jauh dari Allah Ta'ala, sugih bisa zalim juga. Sugih bisa luput menggunakan harta karena kada menuntut ilmu agama. Walhasil 2 hal yang berlawanan ini, miskin lawan sugih, jangan sesekali kita jadikan alasan untuk tidak memperbaiki ibadah kita kepada Allah Ta'ala. Miskin ataupun sugih jangan kita jadikan alasan sehingga kita meninggalkan kewajiban agama. Miskinkah, sugihkah, jangan kita jadikan alasan sekiranya kita meninggalkan ilmu agama. Jadi orang miskin untung-untungan, ada nang rahat miskin ingat lawan Tuhan, sudah sugih kada ingat lagi. Ada juga nang mulai miskin kada ingat lawan Tuhan, sugih makinnya kada ingat juga lawan Tuhan. Yang ketiga, sakit yang merusakkan badan. Penyakit datangnya kada pernah kita hajatkan. Kita masing-masing diri pun kada tahu apa-apa nang maulah kita itu bisa berpenyakit. Bahkan orang nang bidang kesehatan pun bisa juga berpenyakit. Kadang tapintang orangnya macam-macam jua aritan, padahal sedang aja tuh harat dalam teori hidup sehat. Nah, istirahat teratur, makan makanan yang bergizi, ternyata bisa jua garing. Kemudian lagi yang keempat, usia tua yang menggagapkan percakapan. Usia sudah tua lalu ngalih bepandir.
Bukan hanya bapander, kalau usia sudah tua, tenaga pun bergerak, berjalan sudah sulit, tidak seperti orang yang usianya masih muda. Sebelum kita itu menerima suatu ujian berupa penyakit, artinya di saat kita sehat, manfaatkanlah kesehatan itu dengan menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya, dengan menuntut ilmu agama, mengetahui hukum-hukum Allah serta menjalankan atau mengamalkannya. Rahat sehat kada hakun menuntut, baik sudah garing hanyar maka hendak menuntut, awak pina kada kawa bergerak lagi. Alhamdulillah. Terkadang nang lucu macam orang di pengajian-pengajian menghabarkan lawan kekawanannya, si anu tujar garing umpama, nang dihabarkan garing nih 3 bulan kada tentu mencungol manusianya. Artinya apa? Kada garing pun iya kada menuntut juga, baik garing sesekali. Ujar Allah Ta'ala, papagun sama aja kisahnya. Sehat kada menuntut, sehat kada hakun menggawi kewajiban agama, lalu diulah Tuhan garing sesekali. Rahat lapang kada hakun menuntut, rahat lapang kada hakun berzikir, macam-macam alasan, sibuk dan sebagainya. Karena tuntung bagawian yang jadi alasan laki, si laki juga tuntung bagawian yang jadi alasan bini, laki wan bini pulang tuntung bagawian yang jadi alasan anak. Kada ba anak dia harap-harap besi anak, sudah diberi anak pulang, anak tadi dijadikan alasan, aku kada tapi kawa menuntut jar baharaguan anak halus. Kayak namun dimati akan Tuhan kalau menangis. Jar Tuhan mun ku mati akan kakanak nina, siapa tahu inya kada lagi sibuk maharagu anak lalu kawa menuntut ilmu. Jar nang seikong aku kada tapi kawa tepat waktu sembahyang melayani laki jar, alasannya bak mati laki, kalau mau ampih menjadi sebab laki itu jadi alasan. Ujar nang laki pulang, aku mengawani biniku ujar takutan di rumah, mun pengajian malam ada kawa tulak, aku ujar nang laki kada kawa tulak surangan, tulak berdua, biniku kada hakun jar keinginan. Jadi pang napa bini batinggal, nang laki batinggal juga dengan alasan mengawani biniku, karena biniku pangutan di rumah. Mbah mati akan Allah Ta'ala bini itu sesekali, karena bini mati, laki mati, anak mati, jadi alasan pulang aku nijar masih berduka cita, ada kawa lagi kawan ajar umpat ke majlis ilmu, kada kawa lagi nca ajar umpat ke yasinan, lagi berduka cita aku nijar. Karena dikit-dikit gawian dijadikan alasan, padahal sudah jamnya istirahat atau jamnya bulik begawi nih, uyuh pulang dijadikan alasan. Karena dicabut Tuhan gawian tadi, ulah Tuhan gawian tadi tuh kada ada lagi lawan seorang tang ampihi orang kah bagawi, iya kada baparak juga lawan Allah Ta'ala. Jadi itulah manusia nih serba salah, diberi garing bisa kada mau juga memaraki Allah Ta'ala, diberi sihat makinnya, diberi miskin bisa lupa juga, kadang diberi sugih makinnya lupa. Diulah bujang batatarusan ketia hendak belaki babini, bujang untung-untungan juga tak tuntut kebaikan, karena bayi belaki babini pulang ada pulang alasan, karena alasan betianan lah banakan halus, macam-macam alasan. Ya ketidak kami ini nang rancak balasan bini betianan banakan halus variannya, dia kada jua dijadikan alasan sebarataan itu. Saya kira kita
melalaikan apa-apa yang semestinya Tuhan suruh. Jadi kita berlatih sesamaan supaya jangan sesekali menjadi akan gawian bini, laki, anak sebagai alasan kita tuh kada menunaikan hak agama kita, baik menuntut ilmu nang fardu ain atau mengerjakan ibadah nang fardu ain. Yang kelima, kematian yang melenyapkan segala sesuatu. Kematian yang melenyapkan segala sesuatu. Bila sudah kita mati, kita kada bisi apa-apa lagi kecuali amal soleh. Sebanyak apapun tanah banyu, sebanyak apapun duit yang kita simpan, sebanyak apapun kita punya perhiasan, maka semua itu tidak akan turut serta membela kita di alam kubur, melainkan amal soleh. Jikalau kita nang mati tadi orang berpangkat, maka pangkat itu kita gunakan di jalan Allah. Jikalau nang mati tadi orang sugih, maka sugihnya itu dia manfaatkan di jalan Allah pula. Itulah yang disebut amal soleh. Mun sudah mati, kada kawa bebulik-bulik lagi ke dunia ini. Ngarannya hidup sekali, bila mau mati sesekali. Hidup beanggar 60, 70, 80. Imbah mati gancang prosesnya. Di dalam kubur, karena di mahsyar, dihisab berdasarkan amal, ditimbang, meniti sirat, macam-macam pos nang kita singgahi. Antrian kita nomor berapa kita kada tahu, karena jumlah manusia nang diperiksa terlalu banyak, dan setiap satu manusia pun ketika diperiksa segala amal baik dan amal jahatnya banyak juga. Makin panjang umur makin banyak hisapnya, terkecuali bagi orang yang memanfaatkan umur itu di jalan ketaatan akan Allah Subhanahu wa taala. Apabila malaikat maut datang melamar kita, maka kita akan menikah dengan kematian. Dan apabila kita sudah menikah dengan kematian, maka kita bercerai dengan dunia selama-lamanya. Balalawasan mencarai lawan bini masih kawa dirujuk, atau cerai sesekali lawan bini nang ada masih kawa becari bini nang lain. Amun sudah cerai lawan dunia, kada kawa dibulik-buliki lagi. Bila sudah bercerai lawan dunia, mati kada kawa lagi becari dunia lain nang hakun mengawani seorang, kecuali amal kita. Bila banyak amal baiknya bahagia, bila amal buruknya nang banyak maka berarti celaka. Nah, jadi dalam hal taat apalagi kewajiban kadada alasan kita tuh hendak kaina-kaina, hendak menunda-nunda. Lebih utama sembahyang 5 waktu. Jangan jadikan alasan gawian macam-macam, jadikan alasan. Ngarannya kewajiban, tetap kewajiban, ya kah? Ngarannya kewajiban itu tetap wajib dilaksanakan. Jangan menjadikan orang sekitar kita, orang yang dalam tanggungan kita jadi alasan kita tuh lalai daripada mengingat, menyebut, menyembah Allah Subhanahu wa taala. Khawatir apa nang rancak kita jadikan alasan itu maulah Tuhan murka. Ya tadi alasan ngawani bini di rumah, bini pangutan ditinggalkan, mbah mati akan Tuhan bini itu sesekali. Ampih jar Tuhan menjadikan bininya alasan. Karena mbah bini mati pulang, aku aja masih kalut pikiran. Salah pulang. Karena pulang gawian, kesesibukan, keauyuhan.
Jadi alasan juga kada sembahyang, kada menuntut ilmu nang fardu ain. Ulah Tuhan nang sekira orang tu diampihi begawi sesekali. Kalau mau kada lagi menjadikan gawian sebagai alasan dah. Karena pulang berdagang jarnang saikong, cabut Tuhan dagangan tadi. Tuhan hendak minta bukti alasan dona dengan menjadikan dagangan sebagai alasan. Mun ampih berdagang hakunkah mengaji orang nek. Tapi itulah tabiat manusia tadi, diberi lapang ia kada syukur, diberi sempit pulang ia kada sabar. Yang keenam, tibanya Dajjal, maka itu adalah sejahat-jahat makhluk gaib yang dinantiakan. 7, tibanya hari kiamat, maka hari kiamat itu adalah lebih dahsyat dan lebih pahit lagi. Riwayat Imam Tirmidzi. Hadis ini menggalakkan kita, menekankan kita supaya bersegera untuk melakukan amal ibadah sebelum terlambat dan sebelum datangnya masa sibuk yang dapat menghalangi kita daripada melaksanakan amal ibadah seperti yang telah disebutkan dalam hadis di atas. An Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu minal laili hatta tatafattara qadamahu faqultu lahu lima tasna'u hadza ya Rasulullah wa qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar qala afala uhibbu an akuna abdan syakura rawahul Bukhari. Daripada Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu beribadah pada waktu malam sehingga bengkak kedua kakinya. Maka saya pun berkata kepadanya, Sayyidah Aisyah, berpandirlah Rasulullah, kenapa engkau beribadah sampai begini ya Rasulullah? Sedangkan Allah Subhanahu wa taala telah mengampunkan dosamu yang terdahulu dan terkemudian. Itu pun seandainya baginda berdosa. Seandainya baginda Nabi Muhammad berdosa, maka dosa-dosa beliau yang terdahulu dan yang akan datang telah diampuni oleh Allah Ta'ala. Namun sebenarnya baginda Nabi Muhammad SAW beliau adalah orang yang maksum, yaitu terpelihara daripada melakukan dosa. Nabi SAW menjawab, bukankah lebih bagus kalau aku menjadi hamba yang bersyukur? Riwayat Imam Bukhari. Nabi Muhammad SAW ialah seorang yang maksum, terpelihara daripada melakukan dosa. Seandainya baginda berdosa, maka Allah Subhanahu wa taala telah mengampunkan segala dosa baginda yang terdahulu dan yang terkemudian. Walaupun Allah Subhanahu wa taala memberikan keistimewaan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, namun kalimah istighfar atau meminta ampun sebanyak 70 kali kepada Allah Subhanahu wa taala dalam sehari semalam tidak pernah ditinggalkan. Nabi nang kada sing dosaan setiap hari sidin membaca istighfar sebanyak 70 kali. Nah, kita yang banyak dosa ini adakah tak baca sampai 70 kali? Sedangkan 70 kali tadi hitungan Nabi Muhammad yang maksum ketika beliau membaca istighfar. Kita nang jaba ini banyak berdosa, dosanya ia lawan Tuhan, khususnya 1000 gin untung-untungan kawajuakah menapali dosa-dosa kita lawan Allah Ta'ala. Tapi kalau dosa-dosa itu menyangkut dengan kewajiban, maka wajib ditahuri. Dan apabila dosa itu berkenaan dengan makhluk, maka wajib diganti rugi hak mereka yang sudah kita ambil atau kita zalimi itu. Baginda sallallahu alaihi wasallam selalu bangun pada 1/3 malam untuk beribadah dan menghabiskan waktunya untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga bengkak kedua kakinya. Ternyata Nabi kada sing dosaan, masuk surga sidin tajamin, iya sidin
beribadah malam sampai terbangkak-bangkak batis sidin. Nah kita nang menjamin ke surga kadada jua, bahkan kadang amal kebaikan kita pun naik turun, kadang kewajiban agama banyak kita tinggalkan, sehingga gugurlah pahala-pahala sunat dari ibadah nang kita gawi. Iya kita kada begenangan sedikit pun akan keadaan diri kita yang banyak lalai dan akan bagaimana nasib kita sesudah kita meninggalkan dunia ini. Nabi nang kada sing dosaan nang pasti masuk surga, iya sampai bangkak batis sidin beribadah. Kita nih nang menjamin ke surga kada ada jua, nang menjamin dosa kita diampuni itu apa sebab amaliyah kita. Cuma kadang kita ini merasa diri kita kada sing dosaan. Ada kalanya merasa diri jadi penghuni surga sudah. Nang cilaka lagi napa-napa kada pangkat di sisi Allah kada ada apa-apa, menjamin orang pulang masuk surga dengan sebab mencintai seorang, makinnya luput. Nang menjamin masuk surga kada ada lawan kita nih. Nang menjamin keampunan dosa jaga kita kada ada jua, karena memang amal kita bisa naik bisa turun, kadang berdasarkan pengetahuan, kadang berdasarkan kejahilan. Iya kita kadang merasa kada sing dosaan, ya kah? Merasa mudah benar masuk ke dalam surga atau mudah benar masuk ke dalam surga. Sedang pulang menjamin orang lain masuk surga hanya dengan sebab mau empati seorang. Itulah contoh teladan yang mulia daripada kekasih Allah yang wajar dicontohi oleh umat manusia. Kita yang memiliki banyak dosa ini semestinya lebih banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan beribadah pada 1/3 malam. Namun disebabkan kelemahan iman yang ada dalam dada kita, maka timbul perasaan malas untuk beristighfar dan berat untuk bangun daripada tempat tidur untuk beribadah. Maka nilailah diri kita sedalam-dalamnya. Sadarlah akan kelemahan diri untuk bangkit melakukan perubahan dalam diri. Maka beruntunglah orang yang sadar diri sebelum tiba saat kematian, dan berjayalah orang yang bersegera melakukan ibadah sebelum terlambat. An Urwata an Aisyah radhiyallahu anha annaha kanat taqulu wallahi ya bna ukhti in kunna nanzuru ilal hilal summal hilal salasatu ahillatin fi syahraini wa ma uqida fi abiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam narun. Qultu ya khalatu fama kana yu'isukum qala al aswadaini tamru wal ma'u illa annahu qad kana li Rasulillah jiranun minal ansar wa kanat lahum manayih wa kanu yursiluna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min albaniha fayasqiyana. Muttafaqun alaih. Diriwayatkan daripada Urwah bin Zubair daripada Aisyah radhiyallahu anha bahwa beliau berkata kepada Urwah, demi Allah hai anak saudaraku, sesungguhnya kami pernah melihat anak bulan, kemudian melihat pula anak bulan yang lain, dan kemudian melihat pula anak bulan yang berikutnya. Maksudnya 3 kali melihat anak bulan, melihat hilal, berarti sudah 2 bulan penuh masuk ke 3 bulan. Sedangkan di rumah-rumah keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah dinyalakan api untuk memasak sesuatu. Masuk ke 3 bulan sudah kada terlihat mulai rumah Rasulullah tu kukus orang bermasak. Bila kukusnya kada ada, baunya pun kada ada jua. Saya, kata Urwah, bertanya, hai emak saudaraku, jika begitu apakah yang menjadi makanan dalam kehidupan keluarga Rasulullah selama ini, selama kurang lebih 3 bulan? Aisyah menjawab, hanyalah 2 benda, yaitu buah kurma dan air putih.
buah kurma lawan air putih. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya mempunyai beberapa orang jiran tetangga daripada kalangan orang Ansar. Mereka mempunyai beberapa ekor unta yang diperah susunya. Dari masa ke masa dihantar susu tersebut ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai minuman kami. Riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Mbah 3 bulan hanya ada nang hakon nang sadar tu nah, dan tabuka cagar mahadiahkan banyu susu unta tersebut ke rumah Rasulullah SAW. Amun orang wayah ini sebujurnya kawahaja kenyang daripada makanan, tapi kada sesuai lauk lawan diur saurang, lalu ngintu nang maulah kada hakun makan. Ngintu gin bisa tumbur sealamanan, apalagi kada makan sama sekali. Jauh sekali 3 bulan kada terlihat kukus mulai rumah, menandakan di rumah tu kada ada orang nang bemasak. Amun orang wahini pamakan nyaman ungah, pamakan kada nyaman sadeh garunom, pamakan kada nyaman baca cari ke orang. Sudah pamakan nyaman ungahnya bukan main, posting sana posting sini. Kada mangganang nang membuka postingan tu orang sudah makan kah atau masih kelaparan kah. Kada mangganang orang nang membuka postingan tu di saat itu dalam posisi berduit kah atau kada berduit kah. Ngini nang dosa kada karasaan dok, nang maulah seseikung masuk ke neraka. Apalagi munsawat orang variannya menyaksikan lawan biji mata lantaran seorang bemasak-masak, bemakan-makan, batampai di tengah jalan kalaluan orang. Orang kada mungkin bepadah meminta. Lalu tang ada nang lapar, Allah ia lapar ia kada berduit, hati hendak, cuma kada boleh bepadah meminta lawan orang, dan kada boleh berharap supaya ditawari orang pulang. Intinya nang bama makan ini lihat kanan, lihat kiri, lihat muka, lihat belakang. Sama juga misalnya guru ai contoh lah. Misalnya malam ini besaruan di sini, imbah di sini mam isok misalnya wadah guru besaruannya, kada boleh berhabar lawan si guru ini malam tadi kami saruan wadah guru Sahridan lauknya ini, karena kita kada tahu kemampuan sidin menyediakan nih apakah mampu nang kaya ulun atau lebih dari ulun. Siapa tahu kemampuan sidin di bawah pada ulun. Nah itu seakan-akan maipik kepada orang nang mendengar supaya bila besarwan nih lauknya nang ini aja. Itu kan secara kada sadar tuh. Dan banyak lagi yang kita kada sadari jadi dosa aja. Memposting di status WA masih 24 jam hilang seorangan soal makanan tuh nah. Coba posting di Facebook surung setahun mau kada dihapus, bisa ada dihapus. Itu kan termasuk dosa nang kada kerasaan sebujurnya. Nabi 3 bulan kada terlihat kukus di rumah sidin. Nang ini nang dalam hadis kiamat hampir tiba dahulu, pulang pergi ke Makkah, pulang pergi ke Makkah, bolak balik tulak haji, bulik ke benua satu mat umrah, kada jadi hasil apa-apa. Karena orang nang diparak rumah kada diketahuani susah kah, bahkan pakir kah, jagar makan aja kada mampu orang.
nang kaya seorang anu pangjar kada bepadah pang. Namun seorang bakal lebihanan jan mahadang orang bepadah. Itu tuh malah ada jadi hasil tuh. Tulak bulik Makkah berapa puluh kali haji, beratus kali umrah. Tapi kadang tetangga hidupnya susah. Tetangga hidupnya susah. Dia orang yang taat seumpama. Jangankan kita memberi ijatah sekali umrah nang sekian puluh juta untuk keperluan hidupnya, paribasa tuh memberi nang sabiji nasi aja kada peduli kita. Ini nang jadi sebab tuh berapa banyak orang nang tawaf di Baitullah ternyata pahalanya tak banyak orang nang jauh daripada Baitullah. Di antara penyebabnya itu tadi. Coba bayangkan betapa sabarnya Rasulullah SAW sekeluarga dalam menghadapi kesulitan hidup. 9 buah rumah. Kan bini sidin tuh. Nah, bini sidin. Nah, semuanya tenang menghadapi keadaan ini karena mengutamakan negeri akhirat dari dunia. Suatu teladan yang amat tinggi. Jika kita dapat mengikuti beberapa peratus saja dari 100%, beberapa persen saja kalau kita turuti, maka itu akan dapat menyelesaikan masalah yang dihadapi dalam rumah tangga kita pada hari ini. Di mana ada istri yang membuat tuntutan yang bermacam-macam kepada suami. Suami sudah bagaji 10 juta, 15 juta, ia macam-macam tuntutan. Itu sedang disuruh aja lawan laki nang gajinya 1 juta sebulan. Bakurinah stres sesekali utaknya itu. Gaji banyak kada mayo, gaji sedikit makin kada mayo. Gaji banyak kada bersyukur, gaji sedikit makinnya kada bersabar. Minta supaya diberikan itu dan diberikan ini. Kenapa? Maka banyak tuntutan yang di luar daripada keperluan utama di rumah tangga. Karena kada beilmu, lalu sikap bahiri melihat ampun orang. Kada hakun nuntut ilmu, lalu ngalih maatasi maatur hati supaya jangan tuturutan orang nang dianggap berlebih pada seorang ekonomi kehidupannya. Ilmu kada dituntut atau jahil, sedang kawan sepahurunan orang nang berada. Maksud orang berada ni lakinya aja pang nang bagaji. Nang bini itu kada juga kayak awak kayak kepala ibu rumah tangga juga nih misalnya. Lalu macam-macam tatagihan lawan laki. Hendak tuturutan apa nang ada di orang. Takana pulang laki sudah banyak gaji, bini model kada hendak kalah saing juga, berusaha juga. Alasannya napa jar? Amun aku samata nerima barian lakiku, mun lakiku ngintu mati kayak najar. Pas aku takang rejeki, nang maatur rejeki lain laki, Allah Ta'ala nang maatur rezeki. Bila laki itu dimatikan Allah Ta'ala, sidin ada punya skenario indah tuh, cagar kehidupan si bini sesudah itu. Nah sama juga jaka binian itulah maimani rezeki sepenuhnya dari Allah nih, sebab-sebabnya dari Allah. Kadang menghitung rezeki secara matematika, mau hendak membuktikan, bukti akan tuh nah misalnya lakian tuh nah bebini 2 variannya. Namun menghitung matematika tak bagi lo ku duit nang kabini pertama kabini kedua. Nah mbah tuh saya kira nahap habarnya takunya lawan nang sudah babini 2. Nah minta supaya diberikan itu dan diberikan ini. Laki banyak sudah bagaji, sekalinya kada hendak kalah. Aku kada hendak kena aku ditintingi lakiku macam-macam jar. Mun aku kada bisa berusaha. Kena dulu mikirkan itu. Laki pun harus tahu juga bini di rumah seorang yang menafkahi apapun
apapun kayak itu kelakuan bini nang belum sesuai syariat, kewajiban kita nih malajari, mengancam dengan siksa akhirat, kemudian memberi bayangan nikmat akhirat. Kada boleh laki ini kaunya mana aja hunggang-hunggang di rumah, mbah aku gajihan sambut duitku, kada boleh juga nangka itu. Dan bini pun jangan beranggapan artinya harus sejajar lawan laki itu, kada kawa, karena bebinan lakian itu kan di sisi Allah Ta'ala kada kau disejajarkan. Seorang bini seikungnya laki, seikungnya bini, ngarannya aja gin kada sama, seikung laki, seikung bini, seikung laki-laki, seikung perempuan, seikung beburung, seikung belubang, kan ngarannya aja kada sama ngarannya. Mbah tu bilang kayak jadi jangan aku bisa berusaha seorang mencarai lawan lakiku kada ngalih aku nih hendak hidup. Nah ya tu sudah akibat kada menuntut aja tuh nangka itu, akibat kada menuntut ilmu agama. Lelakian tuh kan biar inya cerai lawan bininya wajib meninggal di rumah, udah kawanang bermodal carai aja wajib meninggal di kediaman. Atau tak pikir kayak ini ya macam-macam aja. Contoh apakah yang diambil oleh perempuan muslimah pada hari ini? Mereka tidak mau mengikuti 10% saja daripada cara hidup Siti Aisyah dan istri-istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang lain. Sedangkan sikap seperti istri Nabi itu akan melapangkan waktu bagi suami mereka untuk membanyakkan ibadah dan berbakti kepada masyarakat dalam usaha menyebarluaskan agama rahmat yang dibawa oleh Rasulullah SAW ini. Wallahu a'lam. Kita sebelum Ramadan ada 2 kali malam Kamis lagi pengajian. Mudahan kita sehat, afiat, berikan Allah kekuatan, pertolongan, dimudahkan paham dalam menuntut ilmu nang bermanfaat, diberikan Allah pertolongan untuk mengamaliyahkannya baik secara zahir atau batin, istiqamah dan husnul khatimah. Al-Fatihah.